Wel, e ta akinan bo ta wak ku tin un opleiding no homogeen, e ta un opleiding di diferente departamento manera SEA, KIA i OC, unda ku nan hay diferente sertifikado. Den e kaso akinan Duana a partisipá komo pa e hondengeleider i nos tin un persona ku a hay un sertifikado komo hondengeleider tambe, speurhondengeleider, ku ta spesialisá den buskamentu di droga i arma i munishon. Pa un opleiding eigenlijk nos ta e ultimo biaha tambe ta tin partisipashon di Duana hunto ku SEA. Den e kaso nan nos ta tin un kachó ku a slag i e ta hasiendo un bon trabou kaba awor aki. E tin den poko tempu, den un luna i mei, e tin 13 catch kaba. Nos tin esaki ku awe e persona haña su sertifikado ofisial, pero ya e tin tres catch kaba. Nos tin basta control ta andando. E ta un tiki dificil pasobra cu e comerciantenan ta exigiendo nan mercancianan mas leu cu ta posibel y nos control mester sigui. Dus nos ta haci todo lo posibel pa nos sigui cu e controlnan sin cu nos tin cu obstaculisa e economia. Manera tur hende sa, nos duana tin dos tarea, un tarea fiscal y e tarea no fiscal. Como cu nos ta ambtenarnan na grens, nos tin cu cuida nos pais di cosnan cu ta bini aden. Den e caso cu nan nan droga tambe ta un di nan y e cachonan ta yuda den esey. Den nos tin muy pronto nos tin un proyecto pa cuater cacho mas y e tur e speurhondengeleiders nan ta nan a wordo selecta caba y e lo cuminsa dentro di un luna.